وصحبه وآله وسلم. الفاتحة لما قرئت لها. الفاتحة أن الله تعالى يعفو عنا وعن والدينا وعن مشايخنا وعن إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بخير ولطف وعافية وصلاح العاقبة. خصوصا يا الله لروح قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي، قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني، محمد بن عبد الكريم السمان المداني، وإلى المحدث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري، وإلى روح إمام الفقهاء محمد بن إدريس الشافعي، وخليفة إمام النووي والرافعي، وإلى روح إمام التوحيد أبو الحسن الأشعري بن منصور الماتريدي، وإلى روح الشيخ جنيد البغدادي، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن أبو بكر البنجري وأصوله وفروعه، وإلى أرواح والدينا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا ووالدينا وذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وأمداديتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ والصلاح الجسد والتوبة النصوح والتوبة النصوح، أن الله تعالى يسير جميع أمورنا الدنيوية والأخروية مع اللطف والعافية والبركة والرضا، واختم لنا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بخير ولطف وعافية وصلاح العاقبة، وأن الله تعالى الكريم يجعلنا ووالدينا وذريتنا من أهل العلم والعبادة ومن أهل الشهود والمراقبة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما من ولد بار ينظر إلى وجه والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة وعمرة تامة. صدق الله العظيم. Sama-sama kita kembali memperbaharui niat dan iktikaf kita di dalam ini masjid yang selalu sering kita lupa. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sengaja aku iktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Berikutnya nasib umat Rasulullah yang kelima dari 12. Setelah kita membicarakan minggu yang telah lewat orang-orang yang meminum minuman keras dan bahayanya meminum minuman yang dilarang oleh Allah, berbagai macam siksaan dan penderitaan yang dialami di negeri akhirat. Sudah selesai kita bicarakan, tinggal kita berkesadaran dan sambil bermohon ke hadrat Allah, semoga anak dan duriat kita dipeliharakan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sampai-sampai junjungan kita Rasulullah tidak mengakui sebagai umat orang yang meminum minuman keras. Sampai-sampai lagi orang yang mabuk sebelum 40 hari meninggal dunia diharamkan memandikan, diharamkan mengapankannya, diharamkan menyembahyangkannya, diharamkan menguburkannya di komplek pakuburan orang Islam. Inilah yang menjadi perhatian kita, khususnya di daerah kita Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan bebas. Dengan kerjasama antara ulama dengan umara, Kerjasama dengan orang-orang tua, insya Allah bebas. Tapi kalau cuman sekedar dirazia, tapi yang merazia terlibat, inilah sangat berbahaya. Kada kawa damai dan aman kalau maling manyidang maling, itu kada aman, kada kawa, kada mau lulus. Nah, ini betul-betul ditegakkan keadilan. Menjadi perhatian kita, karena ini Rasulullah mengatakan, "Al-khamru ummul khaba'ith." Arak itu adalah puncak dari segala kemaksiatan. Ibu dari seluruh kemaksiatan. Sedikit dulu kita tambahi dulu, nanti kita langkah ke berikutnya yang kelima. Seorang ulama sufi bertempat tinggal di Makkah. Namanya Abdullah Al-Azizi. Pada saat itu beliau berangkat handak melaksanakan salat berjamaah di Masjid Mekah. Di tengah jalan ada ibu-ibu sedang menangis. Kenapa? Melihat nasib keluarganya ditalkinkan dan dilajari kalimah la ilaha illallah, tidak mau menyahut. Oleh keluarganya menzikirkan la ilaha illallah, seakan-akan terkunci kedua lidahnya, tidak bisa mengata kalimah ini. Masuk Abdullah Al-Azizi, beliau pun mentalkinkan dan melajari la ilaha. Kalau ni orang ahli ibadah, ni orang ahli tasawuf, ni mendikirkan kalau bisa. Dizikirakan oleh beliau la ilaha illallah, ternyata juga tidak bisa. Bahkan melawan lagi. Apa melawan? Dia berkata, "Ketahuilah seluruh yang hadir ini, aku sudah tidak Islam lagi dan aku sudah kafir. Aku tidak percaya lagi lawan keagungan dan keasaannya Allah. Aku kada betuhan Allah Ta'ala lagi." Tidak lama, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ayo, kalau sudah nang kaya ini, kaya apa? Maka innamal a'malu bil khawatim. Hanya sanya umur tu apa disudahi. Oleh karena itu, kata Imam Ghazali, kita tidak bisa bergembira, tidak tergiur dengan kemuliaan yang diberikan masyarakat, karena tidak ada jaminan mati beriman, dan kita bertemu dengan orang yang bergelimang maksiat tidak bisa menghinakan, karena belum ada apakah dia matinya beriman apa tidak. Mahinakan orang tidak berani, menganggap diri hebat pun tidak berani. Kenapa? Dua kesebelasan main belum selesai. Hitungan badminton belum mencapai match point antara Cina dengan Denmark. Kok tahu? Di sini penentuannya belum lagi. Wayah ini sekarang alham mau iktikaf di masjid, mau mengerjakan salat berjamaah, mendengarkan orang ceramah, tapi adakah jaminan kita sampai akhir umur kita? Nah, di sini kita senantiasa bermohon kepada Allah, semoga kita kebaikan ini jangan dulak, jangan bosan. Alahnya nasib orang nang bergelimang di tengah maksiat, pada ketika akhir umurnya lalu becangkal beribadah. Nah, di sini kita. Itu pernah kita bicarakan, kenapa matinya jadi tidak beriman. Salah satu di antaranya zulmul ibad, menzalim hamba-hamba Allah. Jadi kada kawa matinya baiman, manzalim hamba-hamba Allah, mambunguli urang, mencuntani sandal urang. Iya nih. Piragah pina tulak babacaan, padahal sandal urang nang cagar dipikirakan. Piragah aja. Pinanya aja, potongannya aja. Zalim kada kawa mati baiman, siapa aja kada kawa mati baiman. Zulmul ibad, tidak bisa mati beriman. Zalim kepada hamba Allah. Nah, kalau begini semuanya tidak berani menzalim kepada orang lain, istilah di kampung, Biar pisang pasak satundunan kada wani manabang gitu lah. Biar kaladi ganal-ganal bungkahnya kada wani manabuk nang gitu urang. Biar haja pucuk katu, pucuk gumbili, bapucuk kada wani manyusur nang gitu urang. Kanapa sabab? Biar iwak banyak di sumur urang, kada wani maunjuni sumur urang. Kanapa sababnya? Zalim kada kawa mati baiman. Kalau ini saja diperpegangi kita semua takut kalau matinya tidak beriman, aman. Biar sandal kada dibawa naik, biar saja pagar tidak ditutup, apalagi dikunci. Biar saja sepida motor tidak bakunci. Kenapa sebab? Bila mangambil ngitu urang, matinya kada kawa baiman. Biar nang kaya apa aja, matinya kada kawa baiman. Aman kita nene. Ini membantu banar nih lawan bubuhan polisi, tahulah. Aman. Kada wani maambil kepunyaan orang karena matinya kada kawa baiman. Apalagi kepunyaan orang banyak. Lawan ulun bapikir, pian sekarang ini lah pikir tuh nah. Kalau 10 tahun yang telah lewat tuh sering kita mendengar sebelum salat Jumat pengumuman di masjid. Sering kita mendengar dan membaca-baca pengumuman di tempat-tempat warung. Pengumuman, ditemukan dompet berisi uang. Siapa yang merasa keciciran, silakan ambil ke panitia masjid. Itu 10 tahun yang telah silam masih terdengar. Sekarang, adakah pengumuman ditemukan dompet? Kada tadangar lagi. Kenapa sebab? Jangan dompet urang nang takipai, nang tagugur, nang di kantong haja dirabutinya. Kaimanan sekarang menurun sudah nih. Kada tahu dia punyaan orang lagi. Mun dilihat di potongan tajakan kupiah tu bilang, eh, ja alim banar. Dilihat berarti saru kaki. Kaya apa keimanan kita sekarang dengan keimanan orang-orang dahulu? Jauh banar. Andai kata orang bahari ditemukan dompet berisi uang, silahkan yang mengambil, siapa-siapa yang merasa keciciran, silahkan mengambil. Kada wani mun maambil, marasa kada keciciran, kada wani maambil. Maambil tu kan pulang, bila ditakuni isinya uang berapa jumlahnya dan berapa uang pecahannya, tepat menyebutnya. Sekarang ini coba aja adakan nang kaya itu, kakuinya tarus. Allahu Akbar. Sekarang, Pak, bagaimana 20 tahun yang akan datang kalau pendidikan agama ini semakin menurun? Masalah zalim lawan orang ini tidak dimasukkan ke dalam jiwa ilmu pengetahuan agama, akan lenyaplah kita, keimanan kita ini di ketika sakaratal maut, iman itu melayang. Kada kawa matinya baiman. Maka bilanya tidak bisa mati beriman, naraka buat selama-lamanya. Ketahuilah seluruh yang hadir, kata seorang laki-laki tadi, aku tidak percaya lagi lawan Allah, aku sudah kafir, aku kada Islam lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia orang. Terkejut keluarganya. Dilajari la ilaha illallah tidak bisa ngomong. Sekali ngomong, aku kada percaya lagi lawan Allah Ta'ala. Baucap mengomong, aku tidak percaya lawan Allah, bisa saja, mangata la ilaha illallah tidak bisa. Coba. Tambah menangis keluarganya. Akhirnya dikuburkan. Sebelum dikuburkan ditanya oleh Abdullah Al-Aziz, "Hai keluarganya, hai keluarga si mayat, apa kesalahan si mayat ini waktu di dunia? Waktu hidup apa kesalahannya?" Berkatalah istrinya, "Tuan Syekh, laki ulun ini pekerjaannya baik aja, berbuat baik aja lawan urang. Istilahnya jaka ibarat urang gutung ruyung ikut, tutur bahasanya lembut, dan Dari maksiat dapat dijaganya. Pekerjaan taat kaya urang jua. Cuma satu salahnya, wahai Tuan Syekh, suami ulun tidak bisa melepaskan pekerjaan yang satu kejahatan ini. Laki ulun hingga handak teler haja. Mabuk lagi, mabuk lagi. Ah. Dengan tegas Abdullah Al-Azizi bilang, "Wahai seluruh marga masyarakat dan yang seluruh yang hadir, jangan mayat ini dimandikan, jangan mayat ini dikapankan, jangan mayat ini dimandikan, jangan disambahyangkan, dan jangan dipatak di komplek pakuburan muslimin. Lempar saja, tidak boleh mengerjakan mayat ini." Urang bahari tegas, hukum tidak keras tapi tegas. Mencari tuan guru di akhir zaman yang tegas susah. Kaya apa hukumnya? Kaya apa tuan guru, anak ulun tu pina nang anu pina mabuk. Nah, kaya apa guru? Sama bungulnya. Lamah. Coba lihat, tegas di tengah-tengah keluarganya, jangan dimandikan, jangan dikapankan, jangan disembahyangkan, jangan dipatak di komplek pakuburan muslimin. Lempar saja. Tidak boleh. Maaf, bawa sana. Jangan dikuburkan. Tegas. Jaka ini dilaksanakan dengan tegas oleh ulama dan umara, yakin Kalimantan Selatan bebas dari narkotik, narkoba, sabu-sabu. Manyampaiakan aja. Risikonya ganal banar pian ni, piannya mana unggut-unggut intan. Ada cerita lagi. Seorang laki-laki ahli ibadah. Abid, tapi bukan alim. Makanya fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adna minkum. Kelebihan orang alim dengan kelebihan orang yang ahli ibadah seperti kelebihan aku lawan umatku. Jadi kita ini perlu menuntut sambil mengamalkan. Banyak waktu diarahkan kepada masalah ilmu, ibadah takurang, bukan kada baibadah takurang, maka tital orang itu alim. Banyak diarahkan waktu ibadah, ilmu kurang, namanya abid. Maka bagaimana kelebihan antara alim dengan abid? Rasulullah bersabda, "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adna minkum." Ahli ibadah tadi, dia menyingkir diri dari manusia, dengan kata lain, uzlah. Beberapa puluh tahun mengabdi dan ibadah di dalam kamar khalwat. Luar biasa ibadahnya. Pada suatu hari keluar, berjalan-jalan, tiba-tiba di tengah jalan bertemu imra'atun jamilatun, wanita cantik. Maka lawas kada malihat. Pak malihat, asa bagantar dada. Amun lagi balum batamuan tuh, kakanakan bapacaran, bah, kada kisah lagi ya. Nanti kalau bertemu saya lebih duluan menegur sapa dan saya yang merayu dia. Oh, babaya pak batamuan bakakajutan dicilinginya. Napa inya? Napa ada? Lalu ahli ibadah tadi jalan-jalan-jalan bertemu dengan wanita cantik, dia beri senyum. Nah, maka itulah kakak lalakian-lalakian nang karas-karas itu pian nang malamahakannya bibinian aja. Bilanya urusan tu kada beres, tikinannya kada beres, parianya tendernya kada kaluar, sorong bibini bungas, lolos. Itu rahasia perusahaan tuh. Nah, iya nang kakain tuh, iya weh, ini kain-kain akal nih ya. Mun handak mengetahui kerusakannya daerah Banjarmasin, tapi ulun kan kada urang Banjar, ulun kan urang Gambut. Malam minggu di sekitar jam 10 kelilinglah daerah Banjarmasin, laluilah diskotik-diskotik itu. Di depan-depan dari tempat-tempat kemaksiatan itu, no, perempuannya, no, lalakiannya nang tuha-tuha umur 50, no, mengganding. Nah, jaku, iya nang ngaran KKN nih, ya ini kaya-kaya makan. Nang kaya ini, Pak, sakali saminggu kita, tapi urang lain pang saban malam nang kaya ini. Harus pikirakan urang Banjar nang kaya ini. Kada kasandangan, al-bala'u idza nazala amma, bala kalunya turun umum. Terjadilah keresahan di masyarakat, terjadilah berbagai macam problema. Akibat apa? Akibat masyarakat itu tidak konsekuen terhadap apa yang dilarang oleh Allah. Nampak dalilnya, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, fakafarat bi an'umillah, fa adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khauf bima kanu yasna'un. Buktiakan pang diskotik ditutup tuh, buktiakan. Jangan cuman sekedar seminar, tetapi buktikanlah agar supaya bersih daripada tempat-tempat maksiat. Ini disarahkan lawan ulun pang babacaan nang kaya ini, cakanya kada disarahkan kada aku baucap nang kaya ini ulun. Amar ma'ruf nahi mungkar. Risikonya berat loh, Pak. Risikonya berat. Tapi kita punya semboyan, setuju silahkan dengarkan dan silahkan datang, tidak setuju tidak usah. Saya tidak ada meundang sampian-sampian nang datang. Cuma kita beramar ma'ruf nahi mungkar, kesadaran kita diri kita, karena kita semua akan kembali ke hadrat Allah. Siap akan mempertanggungjawabkan semua pekerjaan kita. Saya ulangi, kita akan kembali ke hadrat Allah. Tidak lama hidup di dunia ini. Tidak lama hidup. Taruhlah 90 tahun. Tidak lama kita hidup di dunia dibandingkan dengan akhirat yang kekal abadi buat selama-lamanya. Mengorbankan nikmat yang kekal dan abadi buat selama-lamanya, meraih nikmat yang sementara, hei adik-adik remaja, keliru kita hidup. Pacaran, teler, mabuk, rami-ramian, berapa hidup kita? Nikmatnya berapa? 50. Kalau sudah 60 tidak nikmat lagi. Tapi kita akan menerima penderitaan yang tidak berbuntut lagi buat selama-lamanya. Di sinilah kelirunya orang-orang beriman. Maka itu saya sudah sering mengemukakan, yuk tiga prinsip kita pegang. Ada hidup sesudah mati, ada akhirat sesudah dunia. Hidup bukan terminal terakhir. Insya Allah mau bahasa Banjarnya, bakayuhut umpat baurunan, umpat ka sembahyang bajamaah, ikut lagi kegiatan keagamaan. Kenapa? Nih ada hidup sesudah mati, ada akhirat sesudah dunia, ada hari pembalasan. Kadanya nyaman melanggar undang-undang Allah Ta'ala buhannya. Melanggar undang-undang polisi aja ngalih, apalagi melanggar undang-undang Allah Ta'ala. Berani kita melanggar undang-undang pemerintah seakan-akan pekerjaan kita menantang saya mau masuk penjara. Kan begitu? Berani kita melanggar undang-undang dan tegas serta perintah dari Allah Ta'ala, berarti kita akan menyerah, "Tuhan, aku mau masuk ke dalam api neraka." Sama. Mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah. Amin, amin, amin. Nggak ada menurut jua biar kaya apa. Ahli ibadah. Kita kembali kepada cerita. Disenyuminya oleh wanita cantik. Tersenyum, akhirnya tergiur. Nah, jadinya. Dikawainya mairingi am sidin. Dibawanya masuk ke dalam rumah. Nah, maka itu ujar ulun kan ada waspada nih. Ni mata nih, nah, sudah dipadahkan dari mana punai melayang, dari sawah turun ke kali, dari mana kasihku datang, dari mata turun ke hati. Bilanya cangang, iya ta, iya nang tarupa kandang kaya itu, tacangang banar. Masuk ke dalam rumahnya, dikuncinya. Di dalam itu ada dua, tiga lawan inya, satu. Dia tawarkan dengan tiga tawaran, wanita cantik ini menawarkan kepada orang ahli ibadah, dijebaknya. Apabila ikam, silakanlah wahai ulama, wahai orang saleh, tiga ini. Ini ada gulam di sampingku, bunuh dia. Atau tidak membunuh dia, ini segelas arak, minumlah arak. Atau tidak, zinahilah aku. Kalau tidak kau kerjakan salah satu di antara tiga, saya akan berteriak bahwa kau memperkosa aku. Sama dengannya ikam kana jua, jahat jua ikam. Bunuh gulam, bunuh budak, zinahi aku, katanya, minum segelas arak. Bingung ahli ibadah ni. Bunuh orang naraka, wa man qatala. Bingung ahli ibadah ni. Bunuh orang naraka, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Membunuh orang beriman dengan sengaja, balasannya naraka. Handak bazina pulang, zaniyatun wahidatun tuhbitu amala sab'ina sana. Zina satu kali maruntuh amal ibadah 70 tahun. Ah, sudah, ambil segelas minuman keras saja sudah. Enteng ketimbang nang dua ini. Padahal dia tidak mengajikah bahwa al-khamru ummul khaba'ith, bahwa arak adalah sumber dari seluruh kejahatan. Membunuh orang dosanya besar, menzinahi dosanya besar, meminum minuman keras kikira enteng, ujarnya. Ambil minuman keras, minum. Mabuk, nafsu memuncak, zinahinya perempuan tadi. Orangnya mabuk. Zinahinya perempuan. Antara mabuk dengan tidak, gulam yang di samping, dia takut kalau-kalau ini yang membuka rahasia, membocorkan rahasia. Sudah, bunuh. Bunuh ketiga-tiganya, Pak, lantaran arak ini. Kenapa maka membunuh orang? Karena arak. Kenapa maka menzinahi perempuan? Karena arak. Al-khamru ummul khaba'ith. Mudahan juriat dan keturunan kita dipeliharakan Allah. Amin. Maka kayaknya sekarang ini coba lihat, menjalar aja. Daerah-daerah yang sudah nyata, apalagi kita mendengar bahwa penanaman-penanaman ganja sudah ada di daerah Aceh, berdiri dengan indah dan megah pabrik minuman keras di Aceh. Bagaimana dengan daerah Serambi Makkah? Nah, di sini kita kembali kepada pokok pembicaraan. Yang kelima, yuhsyaruna min quburihim wa qad muli'u judzaman wa barasan. Dihalau, kata Rasul, umatku di padang mahsyar. Yang kelima, mulai dari kubur bangkit menuju padang mahsyar, batang tubuhnya penuh dengan penyakit lepra. Bananahan awak, guguran tulang dan kulit-kulitnya, penyakit lepra. Ujar urang bahari penyakit, ujar urang bahari penyakit ganal. Ya kalo, penyakit basar, ya kalo tuh. Nang malihat jijik di padang mahsyar. Ih. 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 Ya anggapnya ada apa aku nih? Coba nih nah. Nah. Penyakit lepra. Manangis Muaz, "Ya Rasulullah, apa kesalahan orang tu di dunia jadi penyakit lepra, awak bananahan, dagingnya berguguran, tulangnya guguran nang kaya itu, apa kesalahannya waktu di dunia?" Nah, ini kita ni mangaji kesalahan. Supaya jangan terjadi nasib seperti itu. Rasulullah bersabda, "Haula'il ladzina aqqul walidain. Haula'il ladzina aqqul walidain." Mereka itu waktu di dunia menyakiti hati orang tua. Di dunia tapalampang lawan kuitan. Di dunia menyakiti hati kawitan. Di dunia menyedihakan kawitan. Di dunia menyinggung perasaan kuitan. Menyambat itu pada tangah harianan nang itu. Artinya pembicaraan kita ini insya Allah berkisar dua yang akan kita bicarakan. Apa sih keistimewaannya bakti lawan kuitan? Dua, apa bahayanya wani lawan kuitan? Supaya sadar. Hampir semua kita lahir dari rahim seorang ibu, dibesarkan oleh seorang ayah. Hampir semua kita. Ada jua pang kada dibesarkan ayah, ada jua. Karena abahnya meninggal, mamarinanya memelihara. Nah, oleh karena itu, kita yang dilahirkan oleh seorang ibu, dibesarkan oleh seorang ayah. Festival Film Indonesia. FFI akan menyaring dari dunia perfilman. Diseleksi siapa sutradara yang berhasil dalam dunia perfilman atau skenario yang bermain dalam dunia perfilman akan diberikan dulunya oleh Menpen, Menteri Penerangan, Piala Citra. Kenapa sebab? Karena dia berhasil memimpin menjadi sutradara dan skenario dalam perfilman. Oleh Menpen akan memberikan Piala Citra. Bagus. Pertanyaan. Ayah dan ibu kita membesarkan kita seperti ini. Bahkan mempunyai ilmu pengetahuan. Bahkan jadi pejabat seperti kita misalnya. Pertanyaan, piala apa yang kita berikan kepada orang tua kita itu? Film aja berhasil diberi piala, kuitan kita pang nang berhasil membesarkan batang tubuh kita, memasukkan kita ke pesantren, memasukkan kita ke sekolah, keluar kita jadi pejabat. Piala apa yang kita berikan kepada orang tua? Silahkan jawab masing-masing. Kita semua punya orang tua. Lagi pula nang tuha-tuha ni mengerti, ini nang tuha-tuha khususnya. Khususnya nang tuha-tuha. Tanyaman kita sidin pada abah kita. Tanyaman kita pada mama dan abah kita dulu. Kadangkala orang-orang kampung punya ayah tidak sempat menikmati terangnya listrik. Abahnya di kampung tidak sempat menikmati mesin cuci. Tidak kenal yang namanya dispenser. Sekarang kita seperti ini, alham. Apakah jasa orang tua kita itu tega? Kita tidak memberikan ingatan dan memberikan timbangan imbalan amal ibadah yang kita kirimi pada orang tua. Air susu jangan dibalas dengan air madu, tapi air susu harus dibalas dengan, air susu dia jangan dibalas dengan air tuba, tapi air susu harus dibalas dengan air madu. Jangan sampai menjadi kata peribahasa, ayah ibu kaya, anak jadi raja. Ayah ibu kaya, anak jadi pembantu. Saya ulangi, ayah ibu kaya, anak jadi raja. Belum sempat lagi orang tua menikmati kendaraan, dia sudah berani pakai. Baju ayah ya bajunya, kendaraan ayah ya kendaraannya, fasilitas yang dimiliki ayah, anak berhak memiliki. Tapi mampukah seperti ini kita memiliki? Tapi orang tua jadi pembantu. Ini sangat ironis sekali. Oh, kalau keliling waluh. Wali Songo nomor satu. Alhamdulillah, kubur kuitan tagah. Bukan pengertiannya ulun melarang ziarah kepada ulama, bagus, tabarruk, ambil barkat, bagus. Tapi ingat, kubur kuitan. Rasulullah bersabda di dalam kitab I'anah juz yang ketiga, Rasul bersabda, di situ ada hadis, "Ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi kana ya'rifuhu fid dunya fayusallimu alaih," ila akhiril hadis. Siapa di antara muslim melalui kubur saudaranya, kana ya'rifuhu fid dunya, waktu di dunia dia kenal, lalu dia memberi salam, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salafun wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Ini bila lalu di komplek pakuburan tuh diucapakan salam nang kaya itu. Nah, ada jua kasihan mangganang nang di dalam kubur tuh. Assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salafun wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Apabila waktu di dunia nang orang dalam kubur itu, kata Rasulullah, orang nang dalam kubur tu kenal, waktu di dunia baajar kenal, lalu saudaranya yang masih hidup ini memberi salam, maka faradallahu alaihi ruhahu, Allah akan mengembalikan rohnya dan menjawab salam, dan dia kenal, oh, kawanku pang nang memberi salam. Ataupun kita yang sama-sama mentahlilkan, mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi babarkat, hidup beriman, mati pun dalam keadaan beriman.